Tere õhtust! Patt, kurjus ja surm. Need on Pärnu televisiooni uudised 31. detsembril 2019. Tere õhtust! Nüüd kõigest lähemalt. Mart Helme kutsus Tre Raadio saates Räägime asjast Tallinna linnapead Mihkel Kõlvartit mongoliks. Pärnu televisiooni ajakirjanikele selgitust andes ütles siseminister, et ta mõtles seda komplimendina. Kuna, ja ma nüüd tsiteerin, piludel on ju head õpitulemused. Sotsiaaldemokraatide juht Indrek Saar avaldas täna partei uue platvormi, kus kutsus eestlasi üles toetama ühiskonda, mis on lihtsalt toredam ja sõbralikum ja noh, ühe sõnaga, et kõik oleks hea. Ideede realiseerimiseks pakkus Saar välja 8548%-lise maksutõusu ja keelu alkoholi tarbimisele. Üheskoos edasi. Eriteadane. Ülemaailmne fataalsusprotsent on stabiilselt 100. Nüüd natuke halvemaid uudiseid. Möödunud nädalal Pärnu televisiooni küsitlusele, kas linnarahadest peaks ilu tulestiku korraldama, vastas 77% mõelge lemmikloomade peale. 44% vastanutest pooldas ideed parem andke raha pensionäridele, 32% vastasid kas puh-puh või põmm ning ülejäänud 12% olid nõus kõigi kolmega. Need olid Pärnu televisiooni uudised aasta viimasel päeval. Õige pea on algamas särtsakas Pärnu televisiooni suur aastavahetuse varietee show programm. Aitäh tähelepanu eest! Tere tulemast, kallid televaatajad, vaatama Pärnu televisiooni suurt aastavahetuse varietee show programmi! Meil on tänavu tulemas palju uut ja vägevat, nagu näiteks meie vana hea horoskoop, meie kokanurk ning otse loomulikult meie stuudiobänd. Samuti näete kõiki meile teada-tuntud kaasalööjaid ning isegi uusi nägusid. Ja sõbrad, see aasta on Pärnu televisiooni suur aastavahetuse varietee show programm suurem kui kunagi varem. Nagu ütles Jaan Tätte. Olla võiks nii, et on vaid radiri. Tulge minuga! Kallid televaatajad, meie esimeseks külaliseks on Pärnu televisiooni armastatud veteran saatejuht, heategevus saate hea Eesti looja, produtsent, stenarist, regissöör, helilooja ja toitustaja härra Ingor Tuslik. Härra Tuslik, milline au! Au on siiski minul. Teie olete meie telekanali üks parimaid saatejuhte. Eks ma õppisin ka ikkagi parimatelt. Olge nüüd. Ikka. Aitäh teile. Pole tänu väärt. Televaataja, kes ikka veel ei tea, siis Ingor on Pärnu televisiooni teada tuntud heategevus saate hea Eesti looja, regissöör, helilooja, stsenarist, produtsent, helilooja, toitustaja ja muidugi selle saate saatejuht. Härra Ingor, mida on oodata sel aastal healt Eestit? Tere, armsad televaatajad! Sel aastal aitame taaskord inimesi jalule. Ingor Tuslikku hea Eesti tuleb taas. Sel aastal on meie abivajajateks ja abisaajateks meie omad armsad Pärnu televisiooni töötajad. Saade kannab nime Pärnu aastavahetuse varietee show programmi eri live. Meil on tulema. Enne kuulmatu! Ahastust! Kas keskkond hävitab meid kõiki või suudame keskkonna ise enne ära hävitada? Sellele ja paljudele muudele küsimustele rabele vastust andma meie oma tehnikas Pets! Oh yeah, head vanaaasta lõppu! Tehnika, meil on tehnikas Pets! Pets, see on käed külge!
alustame lihtsast. On teada, et tööstus läheb järjest rohelisemaks. Miks mitte uuendada ka enda töökoda? Pealtnäha tundub väga keeruline, aga tegelikult on väga lihtne. Ja olemegi teinud esimesed sammud kliimakaitse suunas. Tänapäeval on ohtlikuks tegevuseks, aga pudeli vee tarbimine ja kasvorganism nagu mina peab vett kogu aeg jooma. Aga mida teha? Vesi moodustab 90% õllest. Arsti soovitusel inimene peab oma 4 litrit vett päevas. Minu arvutuste kohaselt on see täpselt see kogus, mis on ühes Saku originaali kasti. Kliima muutumise kõige ohtlikum osa on vaieldamatult globaal soojenemine. Aga kuidas selle vastu koduste vahenditega võidelda? Vastus on lihtne. Tehnikas vespetsi omaenda pulbulaator. Pulbulaator koosneb 2 meetri pikkusest toetustalast, millele on koduste vahenditega kinnitatud augustatud ämbrid. Pulbulaatori eesmärk on vee abil jahutada maapinda vähemalt 2 kraadi Celsius. Inimohutuse tagamiseks on turvalisem jalgsi liigelda just pulbulaatori alt läbi käinud kõnniteel, kuna vee aurustudes läheb globaalselt soojenenud maapind külmemaks. Uskumatu! Hakkas kohe turvalisem, eks? Kuid mis saaks olla parem kirstordil, kui kirstordil meie oma kokanur! Njäm! Kallis televaataja, igat head asja tuleb tarbida meeleheitlikult palju, kuid tuleb osata teha õigel ajal fermaat. Reklaamipaus. Uus traditsioonilise rahvusköögiga söögikoht Pizza Sushi Kebab on nüüd avatud. Meie kokk valmistab teile enda maa toite traditsiooniliste retseptide järgi, nii nagu tema esivanemad on seda teinud juba aastatuhandeid. Leiate meid aadressilt Metsa 1, Pärnu, Pärnu linn. Njäm! Tolmu ime ja ime ja tolmu ime ja mine mõnni rahul. Igor Mang avas teie tšakrad, kuid siiski valitseb teie hinge suur tühimik. Rasked hingehaavad ja tühja rahakoti sündroomi ravib Eesti esimene tšakrasulgur Juho Kang. Tunned, et oled viimasel ajal liiga salliv ja mõne ministri väljaütlemised kisuvad vägisi silmamärjaks ning hinge härdaks. Tšakrasulgur Juho oskab ka siis vaid ühe puutega teie mured ravida. Tšakrasulgur Juho võtab kõiki patsiente vastu värskelt valminud Viimsi sotsiaalkorteris ning parkides üle Eesti. Tšakrad kinni ja Euroopasse! Tere jälle! Te kindlasti mõtlete, miks ma jälle teie ees olen. Põhjus on lihtne. Pikka aega võitlesin ma depressiooniga, kuid mu elu võttis 2 aastat tagasi drastilise pöörde, kui hakkasin tarbima räigelt alkoholi. Inimtsivilisatsioon hakkas arenema ajal, kui hakati pruulima õlut. Alkoholi kohta on vandenõuteooriaid palju, kuid tegelikult on tegemist väga tervisliku tootega, mille soovitatav tarbimiskogus on igapäevane. Septembris siis, hei hoo! Batat. Banaan. Oi, tere Idris! Mis see on? Tere Jason! See on otse loomulikult uus saunakohver. Saunakohver? Jaa, sa kuulsid õigesti. Siia saab panna kõik saunaasjad, mis on üldse teil vaja. See saunakohver on täiesti revolutsionäärne. Sa tahad öelda, et siia mahtub terve sixpack sisse või?
David, sul on õigus, siia mahub terve six-pack sisse. Vau, wow, Viktor, mul ei ole varem sellist asja. Kunagi ei ole sellist privileegi olnud. Täiesti uskumatu. Six-pack õlut, see teeb 3 liitrit alkoholi saunas kaasa. Tuleb hea sauna õhk. Aga kus üles, Jason, kas teadsid, et kogu selle aja oli sulle varjamatult? Siin spetsiaalses uue mudeli kindalaekas oli peidus üks suitsupa. Oho, ma olen nii vahel suitsetaja ja ma joon ka väga palju. See toode maksab kõigest $1299. $1299? Jaa, te kuulsite õigesti, $1299. Wow, nii hea pakkumist pole ma sellest ajal saati neid, kui ma orjaturul viimati käisin. Elistage siia allal numbril ja tellige kindlasti uus saunakohver. Tere tulemast, lahked televaatajad! Jätkab Pärnu Televisiooni suur aastavahetuse varietee showprogramm Loterii! Õnne suur! Minu kõrval on tänavalt leitud eksinud oktogenäär Hilju Tirase. Hilju, keeruta ratast! See tähendab uuesti keerutust. Hilju, keeruta veel! Oi, oi! Hilju, nüüd läks küll pahasti! Televaated meie aga jätkame Pärnu Televisiooni suure aastavahetuse varietee showprogrammi Maimiku majaga. Tere sõbrad! Ja Maimik! Ja ma lõpetan neid toredaid asju! Looks! Kõtu on tühi! Kui emme kodus pole, siis mina saan küll ise hakkama. Sina saad ka ise hakkama. Tule! Otsime koos süüa! Jalgpall! Banana! Joistame koos oma issi! Maailmel on püüda, sa tead ju, et moon kõik on tikkad. Punane värv on noa pealt tikkua vere jaoks. Oli on ja jääb ja ometi ilusa lõi. Kunnemaks lõeme laulukenik, siin pikab ja põlluke lagedaks jääb. Kõtu on täis ja joonistamine on ka selge. Mis me nüüd teeme? Ma tean, mängime peitust. Kaamera pees, otsi mind üles! Kallid televaatajad, kas pole meie Maimik mitte armas? Teadmiseks kõigile, siis Maimik pakub laste päeva ja ööhoju teenust, nii et võite kõik enda Kristellad ja Brentonid talle kas või mitmeks kuuks saata. Igatahes, nüüd on algamas väga oodatud moment. Ei, meie saade ei alga uuesti. Küll aga
tuleb kohe teie ette meie horoskoop . tere , mina olen Tähetark ja tulen nagu ikka Nabala-Nõmmelt . ahoi . täna läheme üheskoos rändama universumi maailma , et näha , mida on meile pakkuda järgmisel aastal . aga enne veel ma tänan kõiki neid naisterahvaid , kes möödunud aasta minu juures käisid koos tütardega . hakkame pihta . Kaljukits , uus aasta tuleb võimsaim kui kunagi varem . Pluto ja Marsi liikumist arvestades varutalvekuud juba kevadel . veevalajat kommenteerida ei saa . Jääär , ohtlikke inimesi on teie ümber liigagi palju juba . Sõnn , enam ei maksa muretseda , haigused on möödas ja teie ligidale koliv pere on healoomuline . kaksikud , tänased õnnenumbrid on 14 , 88 ning tänane lisanumber on 14. Vähk , kui mõõta vahemaa Alfa Centauri tähesüsteemi ja planeet 581C vahel , on ilmselge , et kasutusele tuleb võtta uued kemikaalid . Lõvi , mõirga , kus jaksad , aga naaber ei kuule sind , sest ta kaotas hiljuti kõrvakuulmise . Kaalud , tulge esimesel võimalusel minu juurest Nabala-Nõmmelt läbi . meil on üks tõsine jutu vaja minema ja maha pidada . Skorpion , teie tänased õnnesilbid on King , Kong , Cash . Hambur , teile teeme kohe siin otse-eetris täiesti tasuta ühe tasakaalustamise , sest teie bilanss on täiesti sassis . mõtle ühele numbrile ühe ja üheksa vahel . nii , mõtlesite ? nii , need , kes said number kahe , need ei ole kaugeltki mitte hamburid . pöörduge perekonnaseisuametisse , teile on valetatud . ülejäänud , kes mõtlesid nelja või seitsme peale , said oma balanssi kenasti korda . aga need ja eelkõige naisterahvad , kes mingite teiste numbrite peale mõtlesid kiiremas korras minu juures Kohtla-Nõmmelt läbi tulla ja kohe teeme selle jama , mis ma praegu põhjustasin , kenasti korda . niisiis saigi selle järgmise aasta ennustusega . minu poolt aga kõigile head vana aasta lõppu ja kindlasti kohtume veel enne , kui järgmine aasta vahetub . tüdrukud . nii et ma polegi siis hambur , kes oleks võinud arvata . aitäh meie tähetargale . eilsest me kõik oleme homsesse teel . minna on meil kaua ja kaugele veel . kui saaksin seda kurbust vaid varjata , mida tunnen meie saate lõpule lähenemisest , teeksin seda kindlasti . kuid enne veel televaatajad kibelevad teadma , millega on vahepeal tegelenud härra Ingor Tuslik . ta lumeta võib jõulutunne tunda , ei hooli me , kui must on maa . ja lumeta võib valgeks jõulud muuta , sa lumeta , kuni oled minu kõrval sa . kallid vaatajad , selline oli selle aasta Ingor Tusliku Hea Eesti . Pärnu Televisiooni suure aastavahetuse varieté show programmi eri live . abivajajad on kenasti abi kätte saanud ja teiega kohtume juba järgmisel aastal veel paremas Eestis .
Kallid televaatajad, selline oli selle aasta Pärnu Televisiooni suur aastavahetuse varietee showprogramm. Sai nutta, sai naerda ja mul jääb üle teile vaid soovida head vana aasta lõppu. Ja kohtume kindlasti uuel aastal!